Мин аҕам Товаров Петр Иннокентьевич 1941 сыл атырдьах ыйын уон күнүгэр сэриигэ ыҥырыллыбыта. Бастаан Иркутскайга тиийэн Мальта станция учебканы барбыта. Ол кэнниттэн төрдүөн биир сыллаах Москва анныгар тиийбитэ. Ол ол тиийэн баран Сталинградка Сталинград хайысхатынан 42 сыллаахха сэриигэ киирбитэ. Сталинграды төгүрүктээҥҥэ улахан сэриилэр барбыттара, элбэх киһи өлүүлээх. Кини ол Сталинград сэриитигэр за оборону Сталинграда и за отвагу мэтээллэрин аҕалламмыта. Бу сэрии Сталинградка кини 98 хонук сэриигэ сылдьыбыта. Бу маннык уһуннук сэриигэ сылдьыбыт солдат баарбакка эрэ сылдьыбыт солдат аҕыйах буолуо дии саныыбын. Ол иһи туохатар көрдөрүм этэ бу от ыйын 20 күнүгэр бу оккупационнай туохха оккупация сылдьан аҕам коллегаларын кытта бу Бирилигэ кэлэн түһэн турар. Аҕам бу турар. Соҕотох саха да? Аа, оҕотох аҕа. Барытын нууччалар. Аа. Бу кини туохтааттан Москва, Москва уонна Мангенбург диэн куорат икки кыра туох курдук пригородка олорбуттар эбит. Туох Берлинни кини этэр эбит. Туох да ханан да киһи кыайан олорбот гына барыта алдьанан кээнэн барыта үнтүрүйэн турар этэ диэбит. Аҥаардас суол эрэ баар. Бу кэнниттэн бу тугун бу саҕана сэрии кэнниттэн сразу бу Берлин туоха киирэн хаалбыт. Ити били англо-американская оккупация киирэн хаалбыт. Инньэ гынан бу Берлин бэйэтэ туоха киирбэт эбит. Советский Союз оккупациятыгар. Ону бу кини туохтарга үлэлээбит буолан, комендантскай звонка үлэлээбит буоланнар бу киирэн хаацка түспүт быһыылаах. Дьэ бу кэнниттэн биир улахан туга диэн Мангенбург куоракка 1945 сыллаахха от ыйын 15 күнүгэр улахан парад буолбут эбит. Ол парадка бу кини туохтар биэс чулуу АПСР кытта солдаты таһаарбыттар. Ону бу аҕам миигин бу улахан чулуу солдаттарга солдат аатын иҥэрдилэр диэн бу табаарыстарыгар, бэйэтин үөлэннээхтэригэр наар киэн туттан кэпсиир эбит. Бу маннык улахан бочуокка чиэскэ киһи мээнэ тиксибэт диэн киһи бэйэтин наар сабаҕалаан бу кини турар. Соҕотох саха да ини? Соҕотох саха. Бу биирдэсэ биирдэ Поздняков, биирдэсэ Казаков диэн бу генераллар тураллар. Бу манна орден туоха бу сүүрбэһиттис туспа зенитнэй артиллерийскай дивизиоҥҥа туох туттара тураллар. Мэтээл. Ону аҕам наар биир кэм киэн туттар эбит. Наһаа дьоллоохтук тиксибиттии итиннэ. Бу мээнэ уох маннык солдат маннык Суох буоллаҕа дии. Уох буолла дии. Кини ханна хас сыллаахха ханна төрөөбүтэй, ханна олохсуйбутай? Аат кини 1918 сыллаахха Уолба уруккута иккис Байаҕантай Байаҕантайскай улуус диэн билиҥҥитэ Уолба нэһилиэк Тааттыс улууһугар төрөөбүтэ. Онтон Уолбаттан ыҥырыллан барбыта да? Аа, Уолбаттан Уолбаттан туохтан ыҥырыллан барар. Тугунан Силпуоҕа үлэлии сылдьан страховой агенынан үлэлии сылдьан сэриигэ ыҥырыллар. Ийэтэ Товарова Андросова Прасковья Михайловна диэн. Онтон аҕата Товаров Иннокентий Билигин сыдьааннара бааллар дуу? Оо, сыдьааннара оттон биһи бииргэ төрөөбүттэр төрдүөбүт. Биир убайдаахпын, икки эдьиийдээхпин. Сиэн бөҕө. Устааттанан куоратынан олоробут. Мин Павловскайга баарбын. Павловскайдан кэлэ сылдьаҕыт да? Аа, Павловскайтан кэлэ сылдьабыт. Туохханан кэллигитий Тааттаҕа? Оттон бу аҕам туһунан бу кыайыы 75 сылыгар туох мероприятие буолар диэбитин ыҥырбыттарыгар үөрэ-көтө кэллээн Ол массыынанан бэйэм саныыбын бу башы саха дьонугар бу Тааттара диэн буолбатах биһи хахалар бу бэйэбит эһээлэрбитин эһээлэрбит аҕаларбытын киэн туттан кенескы кенескы ыччаттарбыта патриотическай Патриотическай өйү-санааны иитии. Өйү-санааны киллэри ханаата диэн. Сөп. Биһиэхэ туох оригинал докумуоннары кэһии гынан аҕаллыгытый? Оттон мен ити оригинал докумуоннар диэн бу личный дело товар. Дело Товарова. Арыйан көрдөрөҕүт ини? Уонна туохтарын аҕаллым. Хаскалын плешка. Бу личный листок по учету кадровта. Бу ханна толоруллубутуй? Ото бу үлэҕэ киирэригэр. Үлэҕэ киирэригэр. Сөп. Оттон бу тыһыынча кыайыы бүөн сылыгар анаан оҥорбуппут. Бэҕит. А бу Дьиэ бэйэм, кэргэн. а бу бэйэм дьиэ кэргэммин кытта оҥорбуппут. Боростуой оҕустук. Аха. Энэр ийэҥ көрдөрөҕүт? Бу кини дьиэ кэргэнэ да? Аа, бу кини дьиэ кэргэнэ. Бу төрөөбүтүн туһунан Аа, свидетельство да? Оттон бүтэһик күммүтүн миэхэ бэлэхтээн Аа, оттон бу буоллана кыайыы 70 сылыгар анааммыт. 5 сыл анараа өттүгэр эдьиийим Прасковья Петровна мин оттон көмөлөстөөм дии. Документацията көмөлөстө ини бэйэтин маны оҥорбута. Уонна бу бу манна Тааттаҕа уһун сылларга үлэлии сылдьыбытым. Ити күөлбүн адьас ахтабын. Кэлин иһэммин адьас билигин да долгуйа турабын. Киһи төһөнөн сааһыран истэҕин аайы наһаа долгуйар уонна ахтар эбит. Уонна бу туоха музейга бэлэхтиэм этэ. Это үчүгэй. Спасибо. Маны баркара Мин булдаана бу Петр Иннокентьевич Товаров диэн бу аан бастаан манна үлэлии кэлэн бараммын, маны көрөн бараммын, тоҕо бу киһини туһунан ким да кэпсээбэтий диэн наһаа муодарҕаабытым. Мүлүгүрдээх ол знамяны арыллааһыҥҥа турарын көрөн бараммын, туллайын кып-кыра эпэдэр оҕо турар дии. Ону көрөн бараммын, тыы бараханы, бу киһи туһунан тоҕо ким да билбэтий диэммин наһаа муодарҕаабытым. Онтон бу хоско туох эрэ уларытыы киллэрбит киһи диэммин, бу Товаров туһунан манна мээнэ хартыына эрэ баар буоллаа дии. Ол иһин кини историятын билбит киһи диэммин Уус Таатта музейыгар Антонина Николаевнаҕа эрийбиппэр, наһаа үчүгэйдик бу кини маннык гынан баран атын бу туоҕун варианын Уус Таатталар бэйэлэрэ оҥорбуттарын биһиэхэ манна музейга ыыппыта. Инньэнэ махталым наһаа улахан. Онтон буоллаҕына били бу киһи туох дьоннооҕуй сэргэлээҕий диэн хайаабыппар Семен Петрович манна биһиэхэ милициябы үлэлии сылдьыбыта диэн кэпсээбиттэрэ. Ол аата чону билигин баар буоллар, ычча эдэр киһи буоллар. Араһата миин кытта хастыы охсуһук баһылаах киһи диэммин интэриэһиргээммин төлөпүөнүн буламмын бэйэм бастакынан таххыбытым. Дьэ онтон ыла сибээстэһэммит кини миэхэ түлүпүөммэр ону-маны барытын ыытар этэ уонна оттон бу аҕам туһунан кинигэ таһаарыахпын наһаа баҕарабын даҕаны кыаттарбат диэбитэ. Ону ол иһин быллаана бу биһиэхэ Кыайыы 75 сылынан хайаан даҕаны биир геройбут туһунан кинигэ баар буолуохтаах диэн өйдөбүлтэн Брос даҕаны матырыйаалларгын туппутунан кэлэ сырыт диэмин быйыл кыһыны быһа хаайаммын дьэ бу бүгүн кэллэ. Инньэ дьэ бу кини матырыйаалын тутаммыт бу дьэ ону танаммыт хайдара гынан бу Кыайыы фондатыгар киирбит хаччыттан биир үчүгэй кинигэни оҥорон таһааран үйэтиттэрбит диэн баҕа санаалаахпын.